Croeso cynnes iawn i chi i Gwobrau, Gŵyl, Dewi, Aber, Prifysgol Aberystwyth. Y Gwobrau yw'n ffordd ni o gydnabod a dathlu gwaith arbennig gan fyfyrwyr a chydweithwyr i hyrwyddo'r Gymraeg. Ydy, mae'n fis Hydre, ond penderfynon ni gwell hwyr na dim gwobrau o gwbl. Mae'r ffilm hon yn cynnwys englyn Eirig Salisbury i'r Enillydd. Hoffwn i ddweud diolch yn fawr iawn i pawb. Diolch. Dwi wedi colli count faint o weithiau dwi wedi bod i gaffi canolfan y celfyddydau ac i MGs o ran hynny yn y gorffennol ac wedi gweld Fiona yno a hynny'n codi'r galon. Oherwydd dim ots beth sy'n digwydd, mae gan Fiona wen ar ei wyneb. Ac ar ben hynny, mae Fiona wastad yn achub ar bob un cyfle i arfer ei Chymraeg ac yn wir i fwynhau siarad yr iaith. Tros gownter, o'r wers gynta, rhenaist air neu stori a'r dyrfa. Yn dy wen ath fore da, ffynnu mae'r iaith, Fiona.